Go dumedisa lebitso le matla la morena le mopholosi wa rona le Jesu Kriste. Re boa re lebohela nako e Modimo a re fileng yona hore re ithute lentswe la hae, mme re ithuta buka ke ya tshenolo kgaolo ka 13 e leng hore e ntse e nyallana le buka ya Daniele, haholoholo kgaolo ya bosupa e rileng ra ithuta ka yona. Temana ya pele yona e baleha ka tselena. Jwale ka bona ho nyoloha lewatleng sebata se nang le dihloho tse supileng le dinaka tse 10 le mefapahlooho e 10 dinakeng tsa sona. Dihlohong tsa sona ho ngwetswe mabitso a nyefolang. Mona re lelwa taba hore sebata se emela puso ho ya ka Daniele kgaolo ya bosupa. Ka lebaka hore sebata se emela puso ho ya ka Daniele kgaolo ya bosupa, o tlo elellwa taba hore sebata sena kapa puso ena e tswa lewatleng kapa metsing, mo eleng hore re le hlalosa taba hore metsi seprofetong a emela batho, merabe, ditjhaba le ho ya ho fapafapana ka dipuo tsa bona. Mme o tlo elellwa taba hore e re dihloho tsa sebata tsena ke tse supileng, dinaka tse 10, mefapahlooho e 10. Taba kena o tlo elellwa taba hore puso ena ke puso ya bone, e leng hore Daniele o ile a e bona mme ya motshosa haholo, a re e ne e bjabjaretsa, e rusulla, e senya, e hatakela. Mme hobane re jwalo, hobane re le ra ithuta taba hore pusong ya bone ho manaka ane a 10 ho ile ho runya lenaka le leng, mme lenaka lena le le mahlo le molomo o buang ka boikakaso kapa bonyefudi kgahlanong le mookamedi ya phahameng, mme lenaka lena le lenyane le ile la runyulla kapa la horolla manaka a mang a mararo ha sala manaka a supileng, ha mmoho le lona lenaka lena le lenyane ho le leng la manaka ana a supileng. Mme o tlo elellwa taba hore puso ena e ntse e le yona puso ya Roma, e leng hore moapostola Johane morena Modimo o mo bontsha yona mona kapa o mo senoletse yona. Taba kena ngwaneso eo tlamehile o e elellwe ke hore mona moapostola Johane o sobokanya history ya lefatshe ho tloha ka selemo sa 605 BC ho ya ka se etsahetseng ka selemo sa 1798, mme temana bobedi ke yona e leng hore e tlo re kenya tabeng tseo. Elellwa taba ya hore o bua taba hore puso ena e ntse e na le bonyefudi, ka mantswe a mang e ntse e le puso e leng hore e ntse e le bua kgahlanong le mookamedi ya phahameng. Mme jwale ka re bone ho kgaolo ya bosupa ya Daniele hore puso ena hantle e ntse e le yona puso e leng hore e tlo hlorisa bahalaledi ba mookamedi ya phahameng. Ile ya ba hlorisa, mme e santsane e tlo ba hlorisa. Nyefulo e kgolo ke ya kgumamelo, hobane puso ena ha e batle baina ba obamele morena Modimo ho ya ka thato ya morena Modimo. Mme elellwa ngwaneso, ha ebe puso e tlo o jwetsa hore o tshwanetse hore o kgumamele morena Modimo jwang, hoo ke ho fosahetseng. Nka etsa mohlala ka Kaine le Abele. Kaine le Abele morena Modimo o ile a ba fa molao, a ba jwetsa hore ke kopa le etse ntho e tjena. Mme Bibele ha o bala Genesis kgaolo ya 4:5 o tlo fumana yona taba eo ya hore Abele o ile a kgumamela morena Modimo ka tsela eo morena Modimo ana batla ho kgumamelwa ka yona. Kaine o ile a iketsetsa tsa hae, mme o tlo elellwa taba ya hore moo e bontsha kapa e akaretsa dihlopha tse pedi tse leng hore sehlopha se seng se tlo kgumamela morena Modimo ka tsela eo morena Modimo a batlang ho kgumamela ka yona, mme sehlopha sa bobedi ke se leng hore se tlo kgumamela morena Modimo ho ya ka thato ya puso, e seng ho ya ka thato ya morena Modimo. Hobane puso ena ka bonyefudi ile ya fetola letsatsi la Sabata e leng la bosupa la kobamela Modimo ho isa letsatsing le qalang veke e leng Sontaha. Mme kaofela ba e leng hore ntse ba tswela pele ba kgumamela morena Modimo ka letsatsi le qalang veke, ba tla ipona ba le ka motjheng ha nako e fihla mo mohau tla bo kwetse teng, diqeto kaofela di nkilwe. Ngwaneso, ekare morena Modimo a ka o thusa hore o nke qeto e hlaphohetsweng, mme o elellwe taba hore na o obamela morena Modimo ka tsela e morena Modimo a batlang ho mo babele ka yona kapa tjhe. Modimo ha o hlonolofatse.